የመጀመሪያው ወንድም ያነሳው መጀመሪያ ምግብና ጊዜያዊ የሆነውን ነገር አይሻልም ወይ መጠለያ ከምታስቡ የሚለው አለ። እኔ እዚህ ያላችሁ ወገኖቼ የሚዲያ ሰዎች ልታስቡበት የምፈልገው ችግሩ በጣም ጥልቅ ነው። ምንም ሳናደርግ ተቀምጠን እንዳላፊ ጊዜ በተረት መልክ ልናወራው እንችላለን። ተንቀሳቅሰን ግን የሆነ ነገር ብንፈጥር ደግሞ ቢያንስ አንድ ሰው ነፍስ እናድናለን ከሚል ነው የምንሰራው። አሁን ለደረሰባቸው ነገር የምግብ የውሃ ሌላም መሰረታዊ የሆኑ ነገሮች መደረግ እንዳለበት እናምናለን። ለሱ የመደብነው በጀት አለ፣ እሱ ይደረጋል። ግን የኛ በጣም ተግባራዊ መሆን አለበት ብለን የምናምነው አስተሳሰብ መቀየር አለበት። እዚያ አካባቢ ውጣ የሚል ነገር እየቀጠለ ከሄደ የጋራ የመኖር አብሮ የመኖራችን ነገር ያከትማል። ይሄን መንግስት ማስፈጸም አለበት። ዜጎች ከመሬታቸው መነቀል የለባቸው። እሱም ሁላችንም ማመን ከጀመር ዋናው ችግር ታክል ለማድረግ የሚያስችለንን መንገድ ይመራናል ብዬ አስባለሁ። ኢትዮጵያውያኖችም መንግስትም የውጭ አጋዥ ድርጅቶችም ለዕለታዊ ጉርስ እየሞከሩ ነው። እኛ በተሻለ ደግሞ ይሄንን እንደማሳያ ብንወስድ የሚቀጥለው ሁሉም በመሰረታዊ ይሄን ነገር ለመለወጥ በሚደረገው ነገር ውስጥ ቋሚ የሆነ ለውጥ እንዲደረግ መንገድ እንከፍታለን ከሚል ነው። የሴኩሪቲ ሌላም ብዙ ጥያቄዎች አሉ አብሮ የሚነሱ። ከፍተኛውን ኃላፊነት መውሰድ ያለበት መንግስት ነው። ዞሮ የመጨረሻ እኮ ከጠፋ ያው ላይ ቦተን መናገር ነው እንጂ እኛ ማስፈጸም ያቅሙ የለን። እንደዚህ ጋር ግን እኛ ኃላፊነት አለብን ስንል መንግስትም የራሱን ኃላፊነትም እንዲወጣ ማድረግ ነው አንዱ ስራ። ከዚህ አንፃር እንድታዩት ፈልጋለሁ። ሁሉንም ጥያቄ መመለስ ስለማልችል አንዳንዶቹን አቶ በትሩ እንዲመልሱ ለሳቸው ተዋለው። መሰረታዊ የሆነው ችግሩ ላይ ብለሽ ያቀረብሽልኝ ነገር እሱ ነው መሆን ያለበት። በዚህ አይነት የትም አንደርስም። ችግሩ ዛሬም ይሄን ፕሬስ ኮንፈረንስ ጨርሰን ስንወጣ የሆነ አካባቢ የሆነ ኢትዮጵያዊ ተፈናቅሎ እንደርሳለን፣ አትጠራጠሩ። አሁን ምንም ተኝተን ስንነሳ ሁሉ የሚፈጠረው ችግር ይሄ ይሆነ። ስለዚህ ምንድነው የዚህ ሁሉ መሰረቱ የሚለው መመለስ አለበት። እሱ ላይ ሁላችንም መስራት አለብን። እናንተ እንደ ሚዲያ ኃላፊነት አለባችሁ። ሁሉን ነገር ማሳየት ብቻ ሳይሆን የመፍትሄ አካልም መሆን አለባችሁ። ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ የምናወጣው ዜናም ሌላም ነገር የበለጠ ሰዓት እንዳያነድ ጥንቃቄ ማድረግ አለብን። አገራችን ችግር ላይ መሆኑን መግባባት አለብን። የመፍትሄው አካል ደግሞ አንድ ኃይል አይደለም፣ ሁላችን መሆን አለብን። ያ ካልሆነ ምናልባት እንደዚህ በየጊዜው በችግሮች ላይ ፕሬስ ኮንፈረንስ መስጠት ሳይሆን የምንደበቅበት ቦታ ምናጣ ይሆናል እና በዚህ ስሜት በዚህ ኃላፊነት መንቀሳቀስ አለብን ብዬ አምናለሁ። ወንድሜ ግርማቸው ሌላ ተተኪ አለ ወይ የምትለኝ፣ እኔ በጣም ብዙ ቅን ኢትዮጵያኖች እንዳሉ አውቃለሁ። ይሄ በብሔር ፖለቲካ የተጋጋለው አየር እዚህ አሸናፊ መንፈስ ያለው እሱ ይመስላል። የክፋቱ ፖለቲካ በጣም የበላይነት የያዘ ይመስላል። ግን በሌላ በኩል በጣም ዝም ያለ ሰክኖ የሚያዳምጥና የሚያይ ለመስራት ፈቃደኛ የሆነ ብዙ ኢትዮጵያዊ እንዳለ እንድታውቁት። ግን በዚህ በጫጫታው ተውጧል እና ከኔ የተሻሉ የሚያስቡ ከኔ የተሻለ የሚያደርጉ እንደኔ የሚዲያውን ከበሬጅ ያላገኙ ብዙ አሉ። በተመሳሳይ ግን ከላይም ከታችም እሳት የሚነድበት ቦታ ነው። ይሄንን ተናግሬው ባልፍ ደስ ይለኛል። ምክንያቱም እኔም እንደ ሰው ስሜት አለኝና ለእያንዳንዱ መልካም ነገር እያንዳንዱ መጥፎ ስም አብሮ ይለጠፋል እና አሁን በዚህ በጌዲዮና ጉጂ ኬዝ ስንመጣ አብሮ የተያዘው በጎንደር የተፈናቀሉት
ኢትዮጵያኖችም ጭምር ነው እና በጌዲኦ ስም አሰባስቤ ለትውልድ ጎንደር ሰጥ እንደመጣው ተደርጎ ዘመቻ ተከፍቷል። በጣም ያማል በእውነት እና ብዙ ፈተና ብዙ ስሜት የሚጎዳ ብዙ ነገር አለ። እሱን በማለፍ የአንድ ሕፃን ልጅ ተስፋ መሆን የበለጠ ደስታ ስለሚሰጥኝ ስቃዩ በጣም ከባድ ነው። እውነቱን ልንገራችሁ ምናልባት የዚህን አሁን የተሰበሰብንበትን ስሜት እንዳላበላሽ ስለምጠነቀቅ ነው እንጂ በጣም ፔን አለው። 28 ዓመት ኔጌቲቭ ነገር እየጠጡ መኖር በጣም ከባድ ነው፣ ለጤናም ከባድ ነው። ይህ ሁሉም ተደርጎ ኔጌቲቭ እና ስድብ ነው የምትሰሙት እና ግን የምንረካው ደግሞ ለምሳሌ እዚህ ጌዲኦ ጉጂ እንደ ሲምቦል የወጣችው እናት ትዝ ትላችኋለች። በመጀመሪያ ፌክ ነበረ የተባለው፣ በኋላ ላይ ግን በሁላችንም ጩኸት በሁላችሁም ጩኸት እውነት መሆኑ ተረጋገጠ። ያቺ እናት በኋላ ሆስፒታል ገብታ ውሃ ጠጣ የናት። እሱ ማድረግ ከቻል ሌላው ዘመቻ ታሳንሱታላችሁ እንጂ በጣም ፔንፉል ነው። እንደዚህ ብቻ ሳይሆን በግል ፌስቡክ፣ በግል ስልክ፣ በግል ቴክስት፣ በኢሜል በሰው የሚመጣው የመከራና የሰቆቃ አይነት ምን እያደረክ ነው የሚል እንደ ሰው ምን ውስጥ ነው የገባሁት እስከም ድረስ ያስጨንቃል። የኔ አቅም ቀርቶ ዓለም ሊፈታው የማይችለው ችግር እንዳለብን አያለሁ። እኔ ጥሎ መጥፋትም እመኛለሁ። እውነት ለመናገር ግን ወዴት ተስፋ ያረጉን ሰዎች እነዛ ትምህርት ቤት እንሄዳለን ብለው በጧት ሲነሱ ቤታቸው ፈርሶ ወላጆቻቸው ሞተው ሰማይ ሰማይ የሚያወጡ ህፃናት ማን ይድረስላቸው? እንግዲህ ያ ደካማው ስሜቴ ስለሚመጣ እዚህ ላይ ላቁመው። ይሄኛውን ግን እግዚአብሔር በምክንያት ነው የፈጠረን። ስንኖር ደግሞ እንደ ሰው ኖረን መሞት ስላለብን ሁላችንን ማለት ነው ኮቴያችን የሚታይ ጥለን የምናልፍ ነገር እንዲኖረን ያስፈልጋል። እንደ ከብት መተን በልተን አንሞትም። የሆነ ነገር ሰርተን ለሚቀጥለው ትውልድ ተስፋ መሆን አለብን። ይሄን ደግሞ ማድረግ እንደምንችል አምናለሁ። የሁላችሁም እርዳታ ያስፈልጋል። በተቻለ መጠን ደግሞ በሰብአዊ ጉዳይ ላይ ፖዚቲቭ ነን። ሁሉን ነገር ከመጥፎ አንግል በማየት አናጨልመው። የተሻለ ነገር ማድረግ እንደምንችል እንተማመን። ሌሎች መልስ መስጠት ስላለባቸው ጥያቄን ለማሳጠር ነው። ወንድሜ እንዳንተ አይነት ስሜት ያላቸው ወጣቶች ስላሉ ነው ይህንን ኔጌቲቭ ካምፔን እና መከራውን የምንሻገረውና በጣም አመሰግናለሁ ለሰጠኝ። በጣም እግዚአብሔር ይስጥልኝ። With respect to targeting, there was a question asked, why not food? Sure. Basically, we're being generously funded already for food by the United States government to the tune of $50 million. You'll see in your packet that there's a lot of details about our funding that's already been secured. So the idea with this project was to fill gaps and to meet needs where they are greatest, which is why we targeted Gedeb and Kercha. Because that's where some of the displacement has been the greatest. So this is meant to complement and fill gaps in terms of coverage already. So we've been doing food distributions for many months, thanks to the generosity of the U.S. government. The government of Ethiopia has also been doing distributions. So it's been a collaborative effort on the food front. The biggest issue has been around access and security. So at times we've had to stop. We've lost staff to violence, to being ambushed, etc. So security is the major barrier to food distributions in the recent months, not necessarily funding, as it were. But what does need more funding, obviously, with the rainy season is around shelter, which is why shelter is a big part of this component. You asked about cholera. What all the people we are serving say is the two biggest needs is food and shelter, because with the rains, outbreak of disease is very highly likely, and we're very concerned about that. So the humanitarian community is very much mobilizing so as to hopefully avert a disaster, hopefully avert a massive disease outbreak. Malnutrition rates are also getting to alarming levels in certain areas, so that's a big part of the equation as well. So one of the things I love about this project is it's integrated. There's the shelter part I talked about. There's also food security and livelihoods, because many people have lost everything. They've lost their homes, they've lost their farms, they've lost all their assets. And so this project addresses those needs and empowers people to move forward as soon as possible.
It also addresses root cause. You asked about the root cause, and peace building is part and parcel of this project. World Vision is already working with other NGOs and with the government around peace building, both at the national level as well as at the very local level. Catholic Relief Services, World Vision, Islamic Relief, other NGOs are supporting local efforts and national efforts to address this root cause of the violence and to make sure it doesn't continue. There was also a question around how the money is used. You'll see in your pack 97% direct implementation for this project. Now, how is that possible, you say? It's possible because World Vision is already on the ground. We have 1,450 staff in over 50 locations across the nation, and so this project doesn't need a startup time. That's why we're able to go see distributions even this week. As soon as the money is there, even before the money is there, we're already pre-positioning, we're already procuring items. So we've already covered a lot of the overhead, and thank God we're growing as an organization. Over 5+ years ago, we were about a $50 million organization, highly dependent on what we call child sponsorship. That's when about 200,000 individuals from nations in Asia, North America, Europe, sponsor individual children, and we pool those resources for long-term development. Since then, we've really diversified our funding base to the point that now a majority of our funding comes from grants, U.S. government grants, UN grants, European donor grants, Asian grants, and this has enabled us to reach an economy of scale that this year will probably reach 150 million. Our original target was 130 million. We're already going to exceed that because we're responding to the crisis. We're seeking about 75 million total just for this IDP response, and we've got about 60 million secured now, so there's still a gap. You'll also notice if you check UN websites, UN OCHA, and even the government have been very clear about the funding gap, so that's a big part of the equation as well. There's still huge needs. In previous years, the overall government request was for around 1.4 billion, and by the end of 2017 and 2018, those were funded upwards of 78 to 85%, whereas this year, as of last week, the appeal has only been funded 31%. So we're hoping that this press conference can bring more attention to the gap in funding, but again, it's not just an issue of funding, it's an issue of access, it's an issue of logistics. I can't overemphasize the challenge that Ethiopia faces. As a country of over 100 million people, of which 3 million have been displaced over the last 2 years, it's a huge Herculean task. I thought about a comparison, Moses with the nation of Israel going from Egypt to the Promised Land, spent 40 years in the desert, and it's estimated that there was probably over 1 million of them. And they went around in circles, and it was only the next generation, when Joshua and Caleb